obwansu bw'omuguzi. Omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Omugano osokoro yane gakemo mwancho murigereria sokoro yane na botambo ya mabika bokenyo rante biyara hangeri mu muromino mbaye nkwana basi bono mu murominto gacha sokora gateba yara ninta getemba eliogo ligo itaba sacha amatuka mutwe ndibakonye ekero mwabeire bantu sokora gateba omungi na monchali nigare ngo mungi no mungaini yara mungi na monchali nyasa akamosesenia akanyora abana baye abamura n'abayiseke nganonye babanyera tubota ko bonge mungi na monchali natemete nganone kero mugako yanyarite ko bogotwekamo akanyara koba okuira abana ba Yesu kuru einde bakomanya kolika einde bakomanya konoga nonye ngesongo yara no mungi no lekwerwa mono no sokorosi chirongori ne chiyoyo einde onakonia no soko yekamanya bwali karusi biruka gosekarota einde onakoni yara onyore gento abana baye bali mungi noyo monchali abaiseke baye barenga abanyabieni oyomo olekoro kwa nyantomeri agasoka gochya lyankura omwana oyo kale nkura alia bamenya ndi no mwako ya matuka atali make banyorire onyambana batatu bakanako balende bune nyomba chire bakote bange mechima buru yara bachokoro ekabanyanja burukana basi bono ko baburukana tairimo taikabere tarimo baso tari botuko basi bone nyaroke nyandomeri ogwikero okorosa ogote babone nyomeye igwira chiebe akaboko lengereria matuka mange na kia gokora enyome yaye enyara kobe kuboneka ya ngakie yemekerengererie kamochera akaboka lie mambia ogogenda bakasobo eindo konyara no ambolere embararwa okubatura okomana kobolia ngine libolio baba utakongesemi yogotigo musacho oyo chenyome yandosi nina kamoikaransi akamotebia baba yande nyantomerione babondane bakwando bongai ogotigo mugako kobono ebinto mbire binge ogochigokora nole yange gokora kende nyantomeri agateba baba igonyi kwete ntigo mugako no nyambo no iga neba no goimo kebitugi 200 nebuni einde mbire baka no nyente nteni timbwati mochando mungina kamotebia iga nambe yemo enda osoe kongaino mugako ngago mwanchete einde karakwe temanyekana nganaye kwa moita morokio bwanchani go bwanchani kegima totali kerengo kwanyigule baba mungina mwana gateba na igule egento ya kabere omugako ochakera buno korwaga iga endo chake gwesibya na gweso sabuya einde kwa mogokia einde abeange naye egero komoita echebenga negasie nyororo baba kwa igule nyantomeri agateba baba na igule egento kya gatatu omusacho okorwa rero kabego komoroserie ndagira chinsa chirie chibwenerete einde ngokoande no na kariogo ochie gotonya ime nande goikayerie gosamba kwa igule baba yane nyantomeri agateba na igule naenda akamotebia iga gento gya kane omugako oyo kenda
ochake kumususa kwa musibiria anga kagosoka kwara motebya ng'oike buya enda twaro moyo ukoirana bwango endo gochikomuita kobenga kobegasie nyororo baba kwa igure anda akamotebya igento kyo mwerio mugako okorwa rero toba gokomwakererio no mana nakura ayekwaira nanse kwaro buna litosi gose pogisi etwereire eindo mugako oyo acha gukaga gakugwete einde kocha kumuita onyoranga ndaisi akamanya komoa abosie bolia muteka lyo gakaiga kwa motonya lya sendagera kera lituko gakurage watonya gake tarora baba nyantomeria kagenda uri no mogoko mono agasako na gokora ibintu buno mongino lya motebeti uri ngina nyuma ya matuko 30 okoirana ogotebya ngina iga baba omugako no onchoreirie utakongerio bari gochikomokonya inda kalio gakanyure asa matuka ya 30 ngachikomotungora ngina kaligerio moise koya kamotebya ndigereria ngotebye baba omugako timbwatirio gongoko mugako ni garo muya naye kware gocha komoita nebirengererio inda kwengora bono gese gwachaka gokora mang'ana aria nagotebetie goto mugako lero go mwanchaine sokoraga totebiyara onasemi asemi omwabo amaiga sokoro litukerigaria rero achira abantu banyamatimbo alia notimogirango mugano sokoro yane oya mobweka abika bwokenyorere bonyeguba kwetera Ndizi TV obwansu bomugusi.